Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko tooli mon ko page men ɗum ko page fow, page janngen ko haala men. Hannde yewtay ɗo fii añaaɗi julde ɗin. Wo ko ɗi 18. Waranun ɗum at-ta'awwuz wo ko usagol fi salatil fardi, e julde farilla, jaharan feññina aw sirran ma suuɗa. Ko mazhab Imam Malik, andi usagol feññina ma ɗum suuɗa. Ɗum ɗo koko añaa. Hano wonde si bonna e julde nden. Kono ɗen andi e defte goo, Fatiha on ko aaya, goɗɗe ɗen kadi Fatiha on wonaa aaya. Ko Qur'an. Wal qiraatu, janngugol fi rukuu'i ko turiiɗo, was sujuudi ko sujji ɗon. Janngugol honɗum? Qur'an. Andi no woodi du'aaji watteeɗi ɗo. Wa du'aa'u, du'agol fi rukuu'i ko turagol. Wo hadratu ta'aami, fewndagol ñaametee. Hara neɗɗo no weela, wo bi hadrati ta'aami, hara neɗɗo no weela, tawta kadi hara julde no fewndi ɗum, haray ko ɓuri kon labeede, haray ko yo o ñaamu, o juula. Maa ɗum tonngirgol woɓɓe kadi ñaametee fii julde. Wa sujuud, sujjugol ala mawdi'in mina suufi, nokku ko leeɓi woni. Wa sujuud, sujjugol ala libaasi, e dow concol, bi gayri daruratin, ko aldaa e doro. Ɗo non naa wonde ko weƴƴitugol tapis dey. Wal qiyam wo daranagol bi umurin piiji, kharijati yaltuɗi ani salaati e julde nden. Wa allu bil asabi'i aw bil lihyati. Fijirgol waare nden, maa ɗum kolli ɗin. Nde woti nde juula hara no fijira ɗiɗo. Al iltifatu, weƴƴitagol ko julde nden ɗo kan no añaa. Wa taghmidu, munnugol al aynayni, gite ɗen ɗiɗi, ɗo kan no añaa. E mazhabuuji goo. Ono weƴƴitagol ɗo ko ɗum faandaa, na weƴƴitagol itta fewtina hoƴƴudu ndun few. Na ɗum non dey ko ndaarugol gauche ma droite, nano ma ñaamo. Wa raf'ul basari, ɓantugol gite ɗen ila samaa'i, ko asamaan nde juulan ɗon kan no añaa. Wo mudafatul akhbasayn, duñindirgol base ɗen ɗiɗi ɗo kan no añaa. Wassalatu, juulugol ma ni'aasi, wondude e ŋorre, ɗo kan no añaa. Juula hara ɗa soƴƴo. Wa tashbiku, ñeƴƴingol al asabi'i, kolli ɗin, wa farqamatuha, e kottingol ɗin, ɗo kan no añaa. Farqatuha, e kottingol ɗin, ɗo kan no añaa. Wa hakkul jasadi li gayri darura, ŋaañugol ɓandu ndun nde juula hara ko aldaa e doro. Ɗo kan no añaa. Wa tafakkuru, miijitagol fi umuri dunya, dunyawi e piiji aduna, ɗo kan no añaa. Wa fi'lu, e gollugol kadi, ma yushghiluhu, kon ko ittata mo, sowolina mo, itta mo, ani salaati, e julde nden, ɗum ɗo kadi hino añaa. Ko ɗiɗo woni añaaɗi ɗin, si fajjata mon fajjitee la mi jaɓay, hatta e ɗo on salminaama.